Интернациональнай поэзиянь чокшне ютась Пушкинэнь лемса библиотекасо. Эрьва кодамо раськень заслуженнай поэттне, валморонь вечкицятне ды валморонь ладсемань шкинемантень питне максыцятне пуромсть вейке морго экшс. Татьяна Макшанова истямо вастоматнес сы мельспаро марто. Тесэ сон аволь ансяк сюпалгавты оймензэ, истя жо вастневи содавиксэнзэ марто ды яви эсензэ мелензэ-арсеманзо. Зярдо вастневтяно, те свал паро. А течи вана ламо кельсэ стихть кармить гайгеме. Те пек паро, зярдо ве таркасо вейке шкане гайгить зярыя кельсэ стихть. Косо ещё марят зяро кельть сеске? Эрьва кодамо раськень поэттнэнь марто вастовомась — те раськеютксо сюлмавомань пелькс. Шкинемась максы муемс од лувт, теевемс карадо-каршо седе малавиксэкс. Поэттне эсест валморосост кундызь Чернобылень авариянь ликвидациясо улицятнень лемест, пачтясть эсест масторост кувалма ды явизь эсь мельёжост. Тяфтама илатне, мерьктяма, кода тячиенесь, поэзиясь, коса кармай гайгома лама кяльса, кармай кемокстома и межнациональнай, межконфессиональнай, и лия сембе шердень соткснень аф аньцек надиянь Мордовия Республикаса, но и Россиянь лия регионсовок, конань колга пачкоди тоза кулясь, коса эряй минь мокшэрзянь народоньке. Интернациональнай поэзиянь чокшнестэ шкинемань ломантне содавтыть эсь раськень культураст, коест-кирдаст марто. Тесэ эрьвась ловнось вечкевикс валморосто кикснэнь ды витизе мелензэ вейке тевень топавтыцятнень шкинемасост. Эрь васедемась ломаттнень мархта, вот те корхтамась, мезе ульсь тяштьф, азондомац, как бы шанцы седицень, ваймоцень и иляды пек лама вастта, штобы те вага однесь, мезе тон кулеть, мезе тон неят ломаттнень превятемастост, эрястост, вот те вастсь, конась шамсь, пешкодель меки ару цебярь мельда. Рая Орлова вейкесь сехте содавикс автортнэнь ютксо. Сонзэ поэзиязо сюлмазь музыканть марто. А стяко валморотнень лангс сёрмадозь мельстуиця морот. Валморотне шачендыхть аф сразу. Синь кода иттне, эрявихть каннемс прясот, седисот, ваймосот пек ламос. Синь аф максыхть тейть спокойна аф удомс, аф ащемс, аф работамс. Синь стане такалфттядязь, стане кркаста арсефтьсазь эрь мельть, эрь вот семботь, мезть ёрат азондомс, эряви пек-пек ламос каннемс, кода ни азондыне, седиса, ваймоса и пряса. Только сяда меле лиси цебярь валморо. Валморот ловность эрьва кодамо кельсэ, ды ялатеке сынь чарькодевикст весенень. Эрьва произведениясь пачк ютазь вечкемасо ды валдо мельарсемасо, эри авторонть оймесь. Раськень поэзиясь карми эрямо свал, секс мекс улить ломанть, конатнень туртов сёрмадомась — те оймень а сатома пелькс, те эрямо. Кофтязон моли кизэ ветентень, и лембе вармась корхни мархтот валса, инь шобда веть и тяштень сие валдса. Кофтязон моли кизэ ветентень. Ся вастова, ков каннихть вецна ляйхть, и мацихне срхкасни лембе шири, а сёксесь кяшсы паршинь симбрякс вири. Кофтязон моли кизэ ветентень. Кофтязон моли кизэ ветентень, и палазоста эрязь, и нужаса, и шкайтева, и ломаттнеди азса. Кофтязон моли кизэ ветентень. 24-це январьста Саранск ошень культурань кудса панжеви изобразительнай, прикладной творчествань, народнай промыслань ды ремёслань выставка. «2016-це кизонь мастер» — те пялькстамась, конань эса няфтевихть тефт, конат явфт колма номинациява: изобразительное искусство, декоративно-прикладное искусство ды художественнай промыслат. Выставкаса няфтевихть сяда лама мастер, конат синць самостоятельна покодихть народнай искусстваса. Выставкаса лувондовихть 400 работа. Сембе участникненди максовихть лауреатонь дипломт васенце, омбоце и колмоце степеньса. Мезе мастерхне тиихть колма мекольцень кизоста, сянь няфтьсазь пялькстамань виде мялень лихтихненди ды выставкань ваныхненди. Эрикста краскаса сёрмадома, графика, ожнаняса сёрмадома, куйгоронь тифт, скрапбукинг — тя ёмбла лувкс, кодама направленияса покодихть мастертне. Саранск ошень культурань кудсь тернесынь сембонь выставкав 24-це январьста, васедема кизонь мастертнень мархта. Шумбратадо! Од иень эрьгелематне ютасть, ялатеке оштё ламо кудотнень мазылгавты вана истямо Од иень кузось. Одкстомтомс сонзэ чачонзо лезды вана истямо налшке, конатань лезды теемс течи тенек Элла Гуськова, 4-це художественной школань тонавтыцясь. Теемань кис миненек карми эрямо суре, конёвонь кедьёнкс, мазылгавтозь минень сюнонь тюсса ды артовкссо лентат ды вана истят мазылгавтома пелькскеть. Кундатано тееме. Икелевгак тенек карми эрявомо конёвонь анокставкс, конась невти вишенькине куз. Тя анокставксонть тенек эряви тапарямс цитниця шпагатсо, конанть вельде лисить мазый налшкеть, конатнеса можна мазылгавтомс кода кузонть, истя кудонтькак. Суренть пензэ минь педявтсынек кузонь прянтень ды ушодсынек тапарямонть. Тейтянок тензэ спиралень лувсо ды сюлмасынек кеместэ, илязо пракшно суресь алов. Шкадо шкас эряви педявтомс сонзэ конёвонтень, аштезэ седе кеместэ. Всё, суренть пензэ эряви кемекстамс конёвонть лангс, илязо каладо анокставксось. Седе тов мазылгавтсынек налшкенть рунгонзо эрьва кодамо тюсонь карькссо. Минь, нама, кочкинек карькс национальной викшневкс марто. Аравтомс карьксонть истя жо можна хоть кода: кувалткак, трокскак, видестэяк. Онкстатанок эрявикс пельксэнть ды весе карьксонть кувалма вадьсынек сонзэ клейсэ ды педявтсынек налшкентень. Тя артовксонть минь мазылгавтсынек лия карьксонть вельдеяк. Истя жо налшкентень педявтанок цитниця тештинеть, улезэ седе паро, сынст минь путсынек лентанть верьга. Кадовсь налшкентень максомс ойме, путомс сельмть ды, нама, тейтяно ожо лентасто поводемань пелькс, стасынек сонзэ прянтень ды эцетянок эрьге. Паро казне, кузонь ды кудопотмонь мазылгавтома — те налшкенть тинь шождасто тейсынк эсенк кедьсэ.